bar. Cael gwynio dros y bar. Helo! What is happening? Shwt ma pethau? Croeso nôl I PopT a croeso I NoFit State Circus! Lle heddi, mae Rian just trwy drws yna am ddysgu'r 4 clown yma gwbl o driciau. Ond cyn ni ddechrau, cofiwch chi tanysgrifio I PopT. Cofiwch hoffi'r fideo yma. Gwasgu ar y gloch. Notification, ding dong. Iawn, pawb yn iawn, pawb da. Barod. Da ni barod ta? Ffa ti? Ar ôl ti, boi. Diolch ti, Dim problem, mae'n rhywbeth. Just reit mynd fan Just draw fan Oce, Rian, beth ni am wneud heddi? Fam dechrau efo bach o jyglo. Go, jiglo. Fi'n licio jyglo. Mwynhau jyglo? So dechrau da'r basics, yma? Ie, dechrau'n syml. Fi'n gweud basics, gawn ni weld shwt nawn ni Byddai'n gynnar, ni eisiau dechrau'n araf. So ni'n mynd I daflu o un llaw i'r llall. Tro cael pen y luniau yn agos i'r corff. Cofiwch yr un uchder. Nefi, blue, bananas. Cymraeg. Just colof. Colof. Mor belled, mae'n mynd yn reit. Mae pawb yn joio fi'n meddwl. Fi'n mwynhau. Taflu. Ti eisiau cael taflu? Wow, Jed, da iawn! Hwna'n really good. Y gweithio yn jyglo. Mae'n gweud o'r neb, secret. Ond Cadi yw e. Ie, ddim gobeith. Beth I fi'n gweld yn anodd, Rian, yw, siwt I fi fod dal ar ddwy bel yn yr un llaw? Mae jyglo yn hwyl, ond mae'n anodd. Ie, dwi'n rhaid yn neud o blaen, so. Pwy yw'r gora? Jacob. Jacob jyglo, bod y gora. Yn lle cyfri, gallwch chi just dweud y gair taflu. Taflu, taflu, taflu. Mae Jed yn rili da. Mae fe'n... Literally, wrth I fi dweud hwnna, nath i drop y bel. Fi'n meddwl bod jyglo mynd yn iawn so far. I fel bod fi erioed I jyglo o blaen, fi'n neud nhw reit. Mae Jacob yn wych. So mae'n helpu bod na berson arall proffesiynol yn y stafell. Mae'n gweud o'r neb, oce? Secret. Ond Cadi yw e. Cheek? Reit. Fi'n cael coelio bod Jed I gweud na beth I fi. Gawn ni weld sut bydd ei ar yr hwla hwpio. Right, so juggle pan mae fe'n Newn ni gael bach o gystadleuaeth nawr. Gweld sy'n pwy sy'n gallu gwneud y nifer fwyaf o tafliadau. A mae angen bach mwy o her I Jacob. Ti'n gallu jyglo yn sefyll ar un goes. Bant chi? Yes! Si'n ei 4 yma. Yes, Jed! Yes! Da iawn, Jed. So, mae rhain yn eitha ysgafn ac yn denau. Fi. Rhain, Diolch yn fawr. cilchyn hula hoop sydd yn drymach, yn rhwyddach, I gael fe fynd, achos mae fe'n drwm a fe'n gwaith caled. Chi'n mynd I weindio fe fyny a gael fe fynd. Oh my gosh. Lots gwell na Oes jyglo. Cadi. Da iawn. chi. Ond mae... Ydyn bwrw pac ti? Want to boys? Ie, mae'n well, Jed. Here we go. It's your. Paid edrych law. O, car fel yna. Mae'n yn rili anodd I wneud. Mae'n reit lawr hips fi. Ei, mae cystadleuaeth yn mynd fod yn un. Cam y bach, dilyn yr un cyfeiriad. So, bydd ti'n mynd i'r dde. Paid edrych law, Jed. Pwy oedd y gorau yn hwlio hwpio? Mae Jacob yn dda, mae fe di newid o cilchyn trwm I un tennis sydd yn fwy anodd. Mae fe di llwyddo wneud hwnna. Y gweithaf yn hwyl hwpio. Fi jyst yn mynd. Person sy'n hwla hwpio hyra sy'n ennill, ia? Ie. 1, 2, 3. Come on, no. Jed, paid edrych lawr, Jed. O, ti'n mynd i'r gwrthwyneb fyna? Cadi. Nes i'r gwrthwyneb yna. Oh, come on, Jake. Fi'n gallu neud un gora. Newn ni trial rhywbeth mwy uchelgeisiol fel y trapeze. Mae'r bysedd yn mynd dros y bar a mae'r
bysbawd o dan. Fel hyn. Gallwch chi esgus bod gyda chi clustlusau pert a chi eisiau dangos nhw i bawb. Iawn. Dwy droed o dan y bar. Fatha tuc. Nice. A wedyn mae'r coeso'n mynd allan yn syth. Wow. So ni'n galw hwn yn pipe. Pipe. Wedyn pengliniau'n dod dros y bar a mae'r traed yn pwyntio. Wow! Da iawn, Jed, da iawn! Coesau ti'n mynd ar draws! A wedyn pengliniau dros y bar. Pengliniau dros y bar. Pwyntio traed. Alright. 1, 2, 3, go! Go on, Jed! Go on, boys! Ras! Ymestyn i fyny nawr efo'r dwylo. Ac yna ceri sefyll. O'n iawn, Jed, ti efo. Hey! Ti eisiau gwneud y triciau? Wowzers! Edrych i fyny. A dyn ni'n o lan. Da iawn, Jed. Cadw mlaen yn adlu. Hyfryd. Edrych ar y pengliniau yn paic. Hyfryd. A wedyn swingio reit lan am y rhaffau nawr. Hyfryd. Der yn ôl fel bod ti yn y canol y rhaffau. Ymestyn i fyny efo ddwy law ac yna sefyll. Breichiau'n syth. Ti wedi cymryd un troed off y bar. Yes! Dros y top. 1, 2, 3, hop. Nice. Raffau dyma bar. Lan y raffau! Yes, Elin! Oh! Fyny. Beautiful. Mae'n anodd. Tuc o lan o dan y bar. Go on, Caz. Ie. Ti? Sa'n credu fi. Cool. Go on. Yes! Go on, Cadi! Yes! Yes! Reit dros y top. Y ti fyna. Yes, Cadi! Yes. Ti eisiau mynd reit lan am y rhaffau neu ti eisiau gael fynd? Yes, Cadi. Fel a swing naw, heb syth. Lan a ti! Yes, Cadi! Graceful! Right e bawb, rydyn ni wedi gorffen fan hyn gyda NoFit State. Ydych chi wedi joio, boys bach? Ydw, diolch. Gen i hefyd jyst gweud diolch i Rhian am fod mor Diolch, Rhian. Dim problem, croeso mawr, bleser. Ond fi'n credu stico ni at be'n neud yn rili fyr. Ie. Ond fel ni'n gweud bob fideo, boys, cofiwch chi danysgrifio i PopT. Ro like gyda fideo mas, gwylwch yn dda. A cliciwch y gloch notification, please. Ond tan tro nesaf, hwyl fawr, boys!